feeling good. Got a lot to smile about. Talk to y'all niggas. Yes, sir. Hey. My best friends say I'm bottled up, I need a fucking therapist. But I can't think of nobody I wanna share this with. Why should I open up on somebody else's carelessness? There goes the top niggas, so here it is. Mama working all day, daddy out in the street. Imagine 10 years old, full of doubt and defeat. Growing up around criminals with clout and deceit. My grandma Lucille used to tell me, you about what you eat. She used to help me with my homework. Yeah.
Aa, see on märgitud Sandra. Sandra, jah, Sandra. On. Mis ta maha? Davai, pa mul, tule, davai, davai, pa mul. Non ti mi non prete tanto, ma non io, ma tu sei che si visto più, sai io. Ja. Siis ei julgi küsida. Jõu vähem, anna telefon, ma olen tehtud. Tuu siis tähti, ma ootan siin. Võiks küll, jah. Minu pärast. Selles mõttes, et Matju oli suht segast. Ma arvast, et oli see Kristina ka ilav. No, Kristina ka ikka ilav, ma oleks väga jõhkel mõnest. Suht vaal, jah. Selles mõttes, et ma ei tea. Kui ma niimoodi lõhkud, ma ei tea. Ma küll elu kesinud. Sina oled siis korralik tüdruk. Ja mis sa siis arvasid muidugi? Aga muidu ma olen siin samas. Päris armaks kodu. Tavaline korter. Aga siis... Aga siin. Et mis sa oled siis mingi korralik poiss või? Jaa, ma olen 4-5-eline koolis. Ja sõpradega panen pidu vahel mõned. Mine ka. Aga mingi pidudel ikka vahest. Mingid tüdrukuid? No tüdrukuid on palju küll, aga ei ole seda õiget kohal. Mis siis nendest tüdrukutest saanud on? No nüüd pole piisavalt head minu jaoks. Aga mina? Oled vist, ma arvan. Vist? Jaa. Okei siis. Okei. Ja mis kood on? 7, trillid, 1, 1. 9. Aga siis homme näeb. Näeb ikka. Tšau. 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 Kus ma suudan need uskud? Kus ma suudan? Ma lõpuks leidsin, ma lõpuks leidsin selle. Ta on see õige. Ta tõesti on see õige. Ma ei suuda. Ma tõesti ei suuda, see on nii ülev tunne. See on ülev. Ma tahan teda veel näha. Veel ja veel. Ta on nii ilus. Ta lõhneb nii hästi.
veel see suudlus, see lihtsalt parim suudlus. Issand jumal, ma olen täiesti sisse kukkunud praegu, täielikult, see on nii hea tunne. Mul on nüüd lõpuks kõik mega hästi olemas, kõik, mul on head sõbrad, head hinded, nüüd ka lausa vapustav tüdruk, see on lihtsalt imeline, ma armastan oma elu. Jumal haige kikid on isegi laupäeval peol. Ma ei saa aru, kust see on tulevad. Tule, ma pean sa arvama. Saad sa arvama, et ta ei isegi minu tundma sünnipäeval. No, laseb nii palju üle mingi tüdruku pärast lihtsalt. Ma ei saa üldse aru, mitte kuskil kaasas käi, mitte midagi ei tee. Kõrdi kiki eita, kõrdi tegi mulle silma peal. No milleks me räägime, lihtsalt mingi eita tõmbab oksalla lihtsalt. Ja siis kõrdi enda tiivalle, siis lihtsalt käib lihtsalt nagu koer jooksab taga. Kellest räägite? Millest? See on haige lohja. Ma räägin, noh. Tule üks päev tuli vastu mulle eitega ja kõrdi ei teinud välja. No ma räägin nagu praegu, lihtsalt kõndis mööda. Sõpr enam ei tunne, ma ei hakka rääkima.
Yo, this one here goes out to all my players out there, man. You know, they got that one good girl, dog, that's always been there, man. Like, took all the bullshit. But then one day she can't take it no more and decide to leave. Yeah, I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't on my side. Ciao, Chris. Ciao. Slap. Mis läheb? Sa, miks sa oma sünnipäeva oled? Mis sünnipäeva? Kuna sul oli sünnipäeva? Eelmine nädala vahetus. Kaks korda kutsusin sind. Saatsin kutse kahte kohta sulle. Aga... No, mind sa oli kutsunud minust. Tegelikult kutsusin küll, ma isegi Tõntsile ütlesin, et ta helistaks sul. Kutsuks eraldi. Su naine küll käis. Saad sa arvan, et sa panid kahe mehega tätti seal. Mida? Yeah. Mis sa ütlesid? Ma arustan ta haige lits. Oh, Chris, sa mäletad, kui me Pauli Anni põlema panime. 6-aastaselt. Mul on veel käe peal arm selles. See oli amm. Siis. No aga ma ei saa aru, mis teema sul selle naisega on. Sellest ajast peale, kui sa temaga tuttavaks saad, siis sa oled meid ära unustanud. No tema ei puutu üldse siia. Sa oled lihtsalt kade, et sul endal ei ole naist. No ta on ju haige lits. Ma andsin sulle telefoni numbri, sa ikkagi ei suuda midagi teha. No vahest sul on... kade mees. Must on ikkagi sul naine haige lits. Mille eest see oli? Sa ei tule mu naist liitsiks sõima. Keri perse, see jõuab selle. Mingisugused soga ja vaatan, et ilusad Eesti inimesed, eakad, räägivad kenad juttu seal mingit värki. Ja siis vaatan seda, ise mõtlen, nii, nii, kas siis nüüd? Ma tõesti lootsin, et sa saad sinna olümpiaadile minna.
no ma ei jõua, mul on nii kiire kogu aeg, ma pean väga palju asju tegema, ma ei jõua. Kas natukene aega ei ole õhtuti seal õppida? Et sa veerandi hinda vähemalt ära saaks parandada? Ei, no kui ma koju jõuan, siis mul pea valutada. Äkki järgmine aasta. Järgmine aasta, sa läheb minuga suve tööle. Mis teha? Sellise suhtumisega. Ma ei saa sinu suhelda. Nägemist, Kristo. Nägemist. No võt, nüüd see siis ongi käes, tühjus. Olen kaotanud kõik, kõik mis hea oli, kõik. Mis küll minuga juhtus, saaks ma vaid aega tagasi võtta. Kuid siin ma olen, siin samas üksik, kurb hunt. Kui vaid poleks see kõik nii masendav. Ma ei oska, ma ei taha, ma ei saa nii elada. Palun, ma vaid palun sind õnn. Tule kiiremini, ma nii igatsen sind. Tõlmak. Kule väike Tom, ära mõlis. Luuser. Vamma. No oli hää naine siis ju. No mis? Nii ei taha rääkida. Ma alust teel. Endal läpist maru hästi enda naiste. Peale mu sünnipäeva. Kogu ettevus. Ma ei näsi muidu. Mis sa hammed? Ma ei tea. Mõtlesin äkki läks kosmos. No. Tuled mekka kosmos. Mis sa ikka üks on? Tavai. Every day I know that it's you I need to take the blues away.